Ing kanam a istasyun, ing pangayarap nang Jesus kang Pilato. Samban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Tinalakad ya ing mabilug a kapulungan, at dela re i Jesus arapan nang Pilato. Pigmulan dang inapag ing dalung laban keya. Ngara, arakap mi ya ing taung iti. Susutyutan na la ring kabalen mi, at babawal na lang mamayad buis king emperador. Pilato keya, ika pin ing ari da ring Judio? Ika na mismu ing sasabi, nganang mekibat Jesus. Nganang sinabing Pilato karing pamuntuk da ring saserdote at karing tau, ala kung akakit a pamikasala na niting tau. Dapot pipilit dang sasabian, king kapamilatan na ning keyang turu, guguluan na la ring tau king mabilug a Judea, migmula ya karing Galilea, at ngeni miras ne keti. Panalangin. Ibpa ming atyu banua, pauli ning pitatakutan da ing upaya nang Jesus at paninasan deng siran, dela re kang Pilato, bayang miatulan kamatayan. Alang kamalit-malit, tahimik yang makatalakad i Jesus, at e ne man pinwalu ing keyang sarili karing kalaraman a parasala ra keya. Ing yatu husgahan na la at atulan ding paralan mu, Ginu. Ding tuturing nang maulaga ning kekaming lipunan, salungat la karing maulagang tiru nang Jesus. Pasiknangan mu ing kekaming bie, alang patnang kamu nye patutu king pamanyalpantaya mi keka. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyan mie. Pakaluluan mu kami. Agyu na kayang pibatan ning metung a tau, ing e manamdaman at e maspak a pusu, nung atangalan ne ing indung tutung bigo? Ing kapitung istasyun, ing pamamaruk at pamangoronang suksuk kang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Inya pepakuan neng Pilato i Jesus, at pepabarug neng latiku. Ginawa lang koronang suksuk ding sundalus, at pinutung de king buntuk nang Jesus. At pepasuluran deng imalan a kule ubi. Lepitan de at ngara, "Luid ya ing ari da ring Judio." At kaybat, penampaling de. Panalangin. Mapamakalulung Dios, Bista man ala yang kasalanan, pemarug de at pitunganan koronang suksuk i Jesus. Ing kekaming ari, penampaling de at pitaru-taru. Mipnung kapibabatan nang tinggap ing sablang bugbug, palmura, at kalapastangan ding tampalasan. Ba nang ikabus kami king kasalanan at kamatayan. Ibpang atsu banua, kapamilatan ning kekaming pangabinyag, pinili mu kaming antimong kekang balayan, at gewa mu kaming metung a bansang iniwi. Linyan mu kami anting suging kaparian, talapagmana ning kekang kayarian. Kapamilatan ding kasakitan a delanan ning Ginu ming Jesus, pagkalaman mu kaming tetagan marap karing kapagsubukan a daratang karing kekaming bie. Saupan mu kaming makatalastas king dewakan at kasakitan a pasari ding kekaming kasalanan at kakulangan. Pagkalaman mu kekami ing kapatawaran mu, dinan mu kami namang sikanan gawang kapaglarinan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Bugbug, taru, palmura, at kalapastanganan, ing ikit nang bintun da king anak nang pakamalan, e pa mekagyu king batbat de timpalasanan. Pasibayu yang misuksuk ing Ginu tang mipnung lugud, pati ring sugat na king bulud, mebakbak at menagalus. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing kawalung istasyun, ing atul king kamatayan nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus sinatbus me ing yatu. Pamamasa. Inyang damdaman nang Pilato iti, pigkapilitan neng ipabulus i Jesus. Dapot ngarang kinulisak ding Judio, nung ibulus me ing taung yan, e na kakaluguran ning Cesar. Ing ninumang gagawang ari king sarili na, kasalanan ning Cesar. Panamdaman nang Pilato kaniti, lilual ne i Jesus at lilukluk ya king yukuman, king lugal a mayaus a dalan a batu. Salitang Hebreo kanitang aldo na nitang pamagsadya karing Paskua, at mangalas 12 na ning kagtuang aldo, nganang Pilato karing Judio, "Oyni ing kekayung ari." Dapot kilisak da, "Paten ya, paten ya, ipaku ya keng krus, ipaku keng krus ing kekayung ari." Nganang kinutang Pilato karela, mekibat la ring pamuntuk da ring saserdote, "Ala keng ari nung e mu ing Cesar." Inya binie neng Pilato karela i Jesus, ba reng ipaku keng krus. Panalangin. Lubus mayupayang Dios, kabaluan nang Pilato ing ala yang kasalanan i Jesus. Inya buri neng ipabulus. Dapot uling tatakut ya karing kekaldan, inatulan neng kamatayan i Jesus, at i Barabas yang pepabulus na. Ing tikyan nang Pilato aliwa ing katuliran, nune ing pamalak da ring tau. Patawaran mu kami, Ginu, potang duruku kami king pamamilit ding aliwang tau, kesa king kekami yang tukyan ing paralan nang Jesus. Patawaran mu kami, potang dirinan mi pang maigit a ulaga ing malyaring sabian da ring aliwa dikil kekami, kesa ketang mayap a kabaluan mi. Buklat mu la ring kekaming mata at balugbug karing daing ding sablang magdusa. Pauli ning kelang katuliran, a pasari ding kekaming amanu, dapat at katahimikan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mi. Pakaluluan mu kami. Ing kasalanan ding tau ya ing meging sangkan nung bakit miparusan yang e makanyan-kanyan, angga ing kaladua na, diwang na king kamatayan. Lulus ding babai Judio, tinangis dang e mu nanu, dapot ing lalu dang tangisan ing kekatang kasalanan. O Ginung Mekabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginung Mekabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing kasiam a istasyun, ing pamisalubung di Jesus ila di Simon at ding babai Jerusalem. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung papurian. Uli ning mal mung krus sinatbus me ing yatu. Inyang dela ra ne i Jesus ban ipaku king krus, akasalubung de ing metung a lalaking ibat king baryu. Ing lagyu na Simon, tau ya Cirene. Pinigil de at pepusan ing krus keya, kagulutan nang Jesus. Tutukyan de ring dakal a tau i Jesus. Kabilang la kareti ding babaing manangis at managulele uli na. Belikdan na lang Jesus at sinabi na karela, Anak nang babai ning Jerusalem, e yu ku tatangisan. Ing tangisan yu ing kekayung sarili at ding kekayung anak. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, kabayat na siguru nitang krus, lalu na king metung a pemarugda at masolung penasakit. Pepasaup de Jesus kang Simon Cireneo, king pamusan na king krus, uli ning takut dang mate ya king dalan, at e misadsad king Kalbaryo. Ibpa, nung minsan ding kasakitan a pupusanan mi, karing kekaming pago, balamu tutu na lang at nakabayat, ibekut magdili-dili. Pagkalam mu kaming sikanan mamusan karing kekaming krus, at maralas a e ukdu e mi la akatagpu ring kapatad ming mangailangan kasaupan, mamusan king krus ning bie ra. Nung misan, mas mayanla pa ding pupusanan mi kesa karing karela. Saupan mu kaming mangalingwan pamu karing sarili mi. Ayatbanan mi sa ing pamangailangan ding malungkut, pakakalulu at magkakasakit king malalagwang panaun, at king mabilug ming kagiwan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasabian mie. Pakaluluan mu kami. Ika, o Indu, sibul na ning lugud. Ibat king banua, tagkilan mu sa sana lub, ban king pusu mi, ing pusu ku akua nang midaup. I Jesus king pagayna na, katlumuk-lumuk isusu ya ding sugat karing pago na, kalampat na daraya na. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing kapulung istasyun, ing pangapaku nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus sinatbus me ing yatu. At dela re i Jesus king lugal a ausan dang Golgota, ing kabaldugan na lugal ning bungu. Dininan deng alak a semutanan mira, dapot e na inum. Pinaku re king krus, at pirake-rake de ding sundalus ing keyang imalan. Pipagsapalaran la ban abalu ra nung isanung dake ing mangaintulid king balang metung. Alas 9 na ning abak inyang pinaku re king krus. Sinulat de king babo ning krus ing dalum laban keya, ing Ari da ring Judio. Kayagnan na lang mipakung Jesus ding aduang tulisan, ing metung king banda nang wanan, at ing metung king banda nang kaili. Panalangin. Mapamakalulu at mayupayang Dios, pinaku re king krus i Jesus uli ring kekaming kasalanan. Pibabata na at tinggap manyaman king lub na ing lasa at kasakitan, ban na kaming ikabus king pangayalipan king kasalanan at alang anggang kamatayan. Manatili kang kayabe mi ngeni, ibat king kalalaman ning kekaming pamikasala at pamikasama, isaka mu kami. Patawaran mo ring kekaming kasalanan at kakulangan, pisanmetungan mo ring pisagsagan mi, ulan mo ring mengaspak ming pusu, layun ibalik mu kami king bayung bie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Panamdaman ku sa ing kekang panamdaman, ini pusu ku palambutan me't palinangan king lugud nang Kristo, Ginung palsintan. Pangaras na king Golgota, i Jesus linubas da ya. Ing sugat ning katawan na, mibayu at dinaya na. Ing 11 a istasyun, ing pamagsalita nang Jesus ibat king krus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus inatbus me ing yatu. Tiglibak ne naman ning metung karing kriminal a makabitin. Ngana, "Aliwa wari ika ing Kristo? Ligtas mu ing kekang sarili at pati na ikami." Dapot sebian na ne ning metung ing kayabe na, ngana, "Ala na kang takut king Dios? Ing parusang tinggap mu kaparehu ne ning keya. Matulid para kekata ing magdusang anti kaniti, uli na ning depat tang marawak. Dapot ing taung iti, ala yang bitasang depat a marawak." At kaybat sinabi na kang Jesus, "Jesus, e mu ku sana kakalingwan, potang datang kang bilang ari." Nganang Jesus keya, "Ing katutuan sasabian ku keka, ngeni mu rin, akayabe ra ka king paraiso." Panalangin. Alang anggang Dios, king panaun nung nu ding libu-libung tau, mayayaus lang mate karing gera ding karelang pekapun. Atin kaming metung a yari a midaun king bie na, king pamakilaban king kasalanan at kamatayan. At busal ning keyang lasa at kasakitan, minapse yang amanu ning kasnawan i Jesus ketang mayap a tulisan. Pepatawaran ne kasalanan at tinabe ne king keyang alang anggang kayarian. Ibpa, pagkalam mu kaming sikanan tuki king paralan nang Jesus. Busal ding kekaming lasa at kasakitan, saupan mu kaming magmalasakit karing kekaming kapatad. Manyundung mabie kasnawan karela. Darake karela king kekang pamamatawad, king kekang pamaglingap, at king kekang bie. Mananu na sang misan a aldo, ikeng ngan akua ming makapayagum keka king alang angga mung kayarian. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubling mie. Pakaluluan mu kami. Banal a Indu, sana mitaglusan ku king kakung pusu. Keka sang ibayu balang sugat at kimtan na ning menatbus kanaku. Ing 12 istasyun, ing pangatandus ning pusu nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung papurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Siklaud tamu ngan pu. Inyang asipsip na nang Jesus ing alak a maslam, ing sinabi na, "Meyari na." Kaybat diku ne ing buntuk na at mepatad ya inawa. Aldo na ning pamagsadya kanita. Ban e la manatili king krus ding bangke king aldo na ning Sabat. Ing Sabat a ita kapagmasusyan yang e karaniwan. Inawad da kang Pilato king paklian da la puad ding mipaku king krus, at ilako la karin ding bangke. Inyang dinatang la ring sundalus, pikli da la ding puad da retang aduang kayagnan nang mipakung Jesus. Dapot inyang linapit la kang Jesus, e da la pikli ding puad na, uling ikit dang mete ne. Dapot tindus ne katalinikingan ning metung karing sundalus, at biglang linwal ing daya ampon danum. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, king kekang pakalulu, e mu pepaintulut ing magdusa yang makabang panaun i Jesus makabitin king krus. Tutu da neng pepaynan ing alang tudtud a bengi ning pamamarug da at pamangoronang suksuk, ampo ding lasa at kasakitan ning pamamasan na at pangapaku na king krus. Diku ne ing keyang buntuk at penibala ne ing keyang espiritu. Ba na kaming anguan king alang anggang karalumduman at kasaran lub, dinaun neng kusang lub Jesus ing keyang bie. Makananu mi kayang ayablasanan itang maulang lugud pepakit nang Jesus kekami? Mabiasa kami naman sanang laus lub miyayain king sablang atsu kekami, at pati na king bie mi, para king kasaplala ring kekaming kapatad. Mananu na sanang ing keyang banal a pusu, a nung nu linwal minagus ing daya at danum, yang maging alang patnang sibul ning kanwanan ampo ning dalise lugud. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie, pakaluluan mu kami. Damayan ku kambe mu itang kasakitan na, pauli ring kasalanan ku mete ya. Pauli ku busal ning kasakitan, dinaun na keyang inawa. Ing ka-13 istasyun, ing pangakutkut ning bangke nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus sinatbus me ing yatu. Atin metung a lalaking milaguan Jose, tau ya Arimatea, ing metung karing balen da ring Judio, mayap ya at gagalangan de ring tau. Kabilang ya karetang manaya king panyatang na ning kayarian ning Dios. Bista man miyembru ne ning Sanhedrin, e ya nayun king desisyun da at depat kang Jesus. Pintala ne i Pilato at inyawad ne ing bangke nang Jesus. Inyang kildas ne ing bangke, binalut ne king ulas a linen, at binili ne king kutkutan a linukib king batu, a e pa bitasang megamit. Aldo Biernes kanita, at malapit nang magmula ing Sabat. Tinuki la kang Jose ring babaing talatuki nang Jesus manibat Galilea. At ikit de ing pikutkutan na, pati na ing pangabili na karin ning bangke nang Jesus. Kaybat na nita, minuli la at migsadyang pabanglu, at mira para king bangke na. Migpainawa la king aldo na ning Sabat, antimo ing yuyutus na ning batas. Panalangin. Lubus mayupayang Dios, mapilan lang malumbe at magdili-diling alagad ding mikuldas ketang mal a bangke nang Jesus ibat king krus. Lubus pepaimburisan ding keyang kakaluguran at talatuki. Ing keyang mal a bangke, kitkut de king metung a inamdam mung kutkutan. Ibpa, e mi lubus aisip king ing metung a tau malyari neng idaun ing bie na para karing aliwa anggana king sukdulan ning kamatayan. Karetang mangmang, ing keyang kamatayan, balamu wari ya ing keyang kawakasan at kasiran. Dapot kapamilatan na ning panlalawe ning kasalpantayanan, ing keyang kamatayan at pamanyubling mie, yang penibatan ning bayung bie. Saupan mu kaming tanggap manyaman karing lub mi, karing kapagsubukan at keyalan palad ning kekaming bie. Mipnung kapanayan king pamanyubling mie at alang anggang bie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Bustan mung ilauk kung lua ku king keka, tangisan keng anak mung pauli ku tinangis ya. Iti daptan ku, kabang ining bie ku bie ya. Inyang ikuldas de i Jesus, tinggap ne ing lugud nang lulus. Ikit no gamat nang mebusbus, ban ika keyang ikabus. O Ginung mekabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginung mekabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing 14 a istasyun, ing pamanyubli nang mebie Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung papurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Kalabas na ning aldo Sabat, sinali lang pabanglu ri Maria Magdalena, Salome, at Mariang ima nang Santiago, ban ikuskus da king bangke nang Jesus. Abak a maranun ning Domingo kanita, kabang saslag ya ing aldo, minta la king kutkutan. Kabang dalan, ngara king metung at metung, "Ninu kaya ing makasaup kekatamu, ban ilako ne ing batung makasalabat king pasbul ning kutkutan?" Inyang lumawe la, ikit da ing makalako ne ing maragul a batu. At inyang lilub na la king kutkutan, ikit de ing metung a kayanakan a lalaki, makalukluk ya king daniwanan, at makaimalan yang maputi. Mengatakutan la. "E kayu tatakut," ngana niting lalaki. "Panintunan ye Jesus ning Nazaret, ing mipaku king krus. Ala ne keti sinubli nang mebie. Oyan ing lugal nung nukarin de binili. Inya mako na kayu at sabian yu kang Pedro at karing aliwang alagad king muna na kekayu Galilea. Dasnan yu ne karin, antimo ing sinabi na kekayu kanita pa. Panalangin. Alang anggang mabie Dios, ing kekaming karanasan, patutuanan na king ala kang patugut mamigla kekami. Karas da ring babai king kutkutan, mengapamulala la uli ning ikit deng makalisya na iting batung makatakap king pasbul ning kutkutan. At kalub da king kutkutan, mengatakutan no man inyang ikit de karin ing metung a anghel. Ing misteryu ning bie, kamatayan at pamanyubli nang mie Jesus, papasyag na kekami king busal ning karalumduman, magkalam kang sala, king busal ning pamikasala, magkalam kang kapatawaran. King busal ning pamipasakit at pamisagsagan, magkalam kang kapaldanan at kametungan. At king busal ning kamatayan, magkalam kang bie. Isundu mu kaming bibiglan, kambe ning kekang pamanantabe at kalingapan karing kekaming bie, ampon king mabilug a yatu. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubli yang mie. Pakaluluan mu kami. King siping ning krus, keka mantabe ku, ban tumangis at manalangin kambe mu. Iti, Indu ku, yang masapsap kung ipanigapu. King kutkutan de la raya katawan ning mengabusta, karing pusu tang marimla, karing sa manatili ya. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka sa pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka sa pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Pamupus a panalangin. Panakit da keya, siniklod la king arapan na, bista man mikakunu la pa ring aliwa. Lepitan na lang Jesus at ngana karela, Ing sablang kayupayan karing banua at keti king yatu, mibie kanaku. Uli na nita, munta kayu at gawan yu lang alagad ku ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. At ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, manggaman king kapupusan ning panaun. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, mananu na sang ikaming migunam king kamatayan at pamanyubli nang mebieng Jesus, migapnuan kami king kapanayan at tula ning keyang bie. Matibe manalig king keyang pamanatili busal mi, at king keyang upayang tagkil kekami, turu kekami, manulu kekami, mamatawad kekami, ampong misan metung kekami. Mananu na sang mikasikanan kami, at upayang miyatad king keyang lugud, ampong kapayapan karing sablang taung akatagpu at akayabe mi. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus, a kekaming Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Kabang ing bangke ku keti ya marurunut, ing kaladua ku naman sa kapurian keka ya manirug. King paraiso kambe mu manatili ya sang lubus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu.